Okay, baphathi bengicela ni-subscribe ni-comment. Malikamkele kwakhona kwisezaba mnandi podcast with uSivuyiso Mayela and ndiyambi ndodwa of course ukhona ke cala kwam uTaphizo abaye bathi nguTaphira kodwa ke uzasichaza igama lakhe lipheleleyo kodwa ke awuqali ukumbona kule channel umbona kwesibili waye ke ndiyathemba akazugqibilisa kwanamhlanje ukubonakala kule channel right kunjalo nje ndebuya ndebuya. But ke namhlanje ngokwahluka nje akomdify emveni kwethu so izaba khona la ndawana imali ufuna uyogoba ngaba izinto sare kodwa ngendlela na okanye mhlawumbi there any issues that we need to fix yabo so welcome back kusizaba mnandi podcast with Sivuyiso Mayela. I am back and I'm back with a bang with an episode that I think people have been asking for ngoba kudala bembuza ngoTaphira besithi yazi uTaphira ndifuna umva ucinga ntoni manje kwezinto like ucinga njani umzekelo there was that video yombhejo okay and mfethu la Victor and everyone endleleni like yobhuti ndikubonile ke la ndibona podcast yakho like wow shoes bani nto bayibukeleyo boss ngabasiyo it was good anyway. I think ibukele the last time I checked it was 160 160 bad actually then ke ngoba ifaka ku TikTok eza clips ezimfutshane I think yabukela abantu by 2300 imagine 3000 I think to be honest imagine 3000 and the comments ku TikTok I think I was fundile most some of them bekubuza abantu ba uyaxoka lo bhuti so abantu abaninzi ke after ndienda posta ivideo sessions opinion hlale nawo baye bathi kumi into ba kufanele ke ndikubuze izinto ezidibene relationship but they love how you see things abanye abantu they want to hear how you see things kwezinto bona abazicingayo okay so we are going to conversate about that one kodwa ke uTaphira from the previous episode sasithethile sayofika kwindaba ye-photography wathi uyothenga ikamera ngoba ifuna ukukhumbula kahle wawukusanongena imali ngosihleliyo sobabili yathi imali ingathi bese engasapheli i-podcast wakusufuna ivala ivale mfana so uTaphira wahamba wayothenga ikamera I think what happened to that camera ngoba I remember upostile bangaba the camera this that kwenzeka ntoni camera shemfethu yazi okay mangiqala ngibulise kuqala ngiqala ngibulise babukeli bethu be-podcast kusezoba mnandi that time just nansuka eStellenbosch University there was a event yomama yayikhona phayana so now ndishiye camera lalo libala man sometimes ubona ububhizi bakho libale but oqala ndilibala at least kwi-friends zami engisebenza nazo uyabona so nami ndoyithatha kubo so nami endleleni ebuyayo ndishiya icamera phi eTexini but ke ayiyonge icamera lena ndiyithengile so icamera ye-friend yami yabo but inendivuyisayo that not that ndivuyisa ubana ilahlekile icamera no avuyisayo loo nto but inendivuyisayo at least ayiyonga le yami icamera ziyise kukuba yiyo yakho ilahlekile mamela i-problem le yami icamera at least is better than yes okay not in that way first so it's very easy my camera recoverishe ndibusa back le yakhe camera i-chip le yakhe so iyabetha because lana it was 60 le yami is 800D yabo so at least noko i-advance kakhulu kunale yakhe but at least ndiyayibukisa but noko at least nango wayithengele nje ndiyathenga enye icamera ifriend nami ngulo bendipostile lonke yakhe ifaqapha ku-WhatsApp ulahlole camera so ukutuziwe actually ungekho wena pa no I was not there. It was about during the week. This week or the last week? No, this week. I think this week. Damn. This week. So you are Roger na mchita. But we are not safe, bra. So you are Roger because actually uthi mchita ubana bese drop. Oh no, beqhapheke itayile emoto. Aleva kahle.
So I think so afika manje as if bazonceda into zinjalo. Akathi imoto yayispiked kwayona ikhonto eyenziwe kula maveri akhe okanye. Into zinjalo mfethu. I don't know ukuthi kwenza and akadibana ndimbuzo ukuthi kwenzeke ntoni uyabona. So ngalo hlobo but I managed ukuthi ndiye replace back izinto zakhe uyabona. Yeah, otherwise it was a trauma kanjani man libale into emotweni. Yeah. So kukho ipart apho kwi last episode yethu sobabi kwi last episode yam now apho uthi kukho umuntu osambhatalayo ndazi noba wawulahle i-memory card yakhe kodwa wayigqiba yonke lawe. You know ingxaki andithandikela bantu I'm very fast so ingase ndikusode out ngoku. And if nayi mala ndaxela sithatha ukuthi anayo ngwana ngomhlekazi zona yosuku lithile and then ndikunike shama andibana utyala abantu. That's me anyway uyabona. So wayivala yonke lawe. Yeah, ayivala. Yabo indlela uyibeka ngayo ndayivala. Yazi kukho ipart apha I'm not sure noba wawujoka okanye mhlawumbi wawu serious ngayo. Kukho ipart apho uthi wawukwisingcwabo sika Sahara ubulelo. Sanguye nyani pha okanye wawujoka? No zandi apha. Sanguye? Ngambetsa abantu mfethu. No, wabona plonto? Andinazo na chats. Usitsho uba upha uyofota pha. Bra. I can't remember. Okay, wawuhlinza. Bra ngambetsa abahlali bra. Ngambetsa abahlali wena, ngambetsa abahlali. Hayi. Andithe lonto, zalithethe. Yazi ke umuntu obuzayo mhlawumbe siyishuta nini siyishuta nge5 kaJune then kwi5 Mosamahlanje. Yes, 5th of June 2024 and kusekho intetho ezininzi malunga ne-coalition South Africa and stuff. Dinomdla over from wena obangaba what will you do? Ne? Okay. If you will be a president. If you will be a president of South Africa, what will you do? It's very simple, bro. Spara no youth simple. Okay. Yabona and ukhumbule ulutsha mfethu lune ideas. Yeah. Yabona. And lune ideas not zonke ideas zabo uzazenza. Yeah. Yabona. But ke sipana nolutsha. Uzazimamela. Yeah, uzazimamela. Sipana nolutsha because ngaba basafarishayo. Yeah. Yabona. And ulutsha lulo olumoshayo ukwalulo futhi olu ideas yabona. It's fresh. Yeah, umzekelo if yakhumula kahle uNokia. The reason i-company yafaila just because ukugcula abantu kwi-company abantu abangana ideas. Abantu abadala lelonke. Yeah. So now if uzohlala nawe embutho uzohlala nabantu kwi-country abangana ideas umbutho wakho. Yeah. Then ushivalela abantu ulutsha olune ideas ngaphandle. So akhona izobheka phambili uyabona. Okay. So indlela lo for him na ake ndingasebenza nolutsha. Okay. Uyabona. Just umamele bona and ideas zabo. And sometimes go akwindaba agcola kuzo. So and also some into ezinjenge-rents and also uzama umame ba yintoni emenze thebe phayana. And you find out abanye banestress mhlambe kuba mhlambe akho spani then uchitha isiyalo sakhe kwindawo zentselo abanye mhlambe bathengisa imizimba mhlambe kungokomali kungokomisebenzi. And we have graduates ehlele kuma shop right i-graduate. Okay. Uyabona. So right usebenza nabo abantu banjalo mfethu. And also enye into enoyenza if aqaphela ngoku I think ngeke lethetha nawe earlier ndithi ku I'm not sure thetha nawe na ndithi ubana ngezininzi millionaires in South Africa if bingekho indaba ye-protection. So if ungazama ukuphesana ne-protection yonke into bekucwanga then protection fee. Yes. Okay. Umzekelo uzama umzekelo ngeke uxoke akukho umbutho onosombula indaba yemisebenzi. Indlela lolo yosombula imisebenzi is to uthini ufande ibusiness encinci. Okay. Zikhule ziqashe abantu. That way imisebenzi izawuvela. Ba uzo create imisebenzi uyaxoka ngeke ukwazi uyenza noba nophi nombuthi ngeke uyenze lanto le. Because there are a lot of people abangana mibutho. So thatha abantu aba baphayana nje uba empower i-businesses zabo faka abantu kwi-businesses zabo. Fande i-businesses zabo then kuqashwa abantu phayana. I'm telling you bro. I think if ndingayi president first thing I will do kukwenza i-pets free. And then to be honest, I don't understand why abantu abangomama kufanele babhatale i-pets kodwa i-condom of which you use from your choice. Choice yakho it makes sense. Wenze la nto izakwenza uba usebenzise i-condom. Yeah. It's free. But actually condom ifana i-condom xa unoyibeka esikolweni ifana noku-advertise sex esikolweni. Exactly.
ngoba iseyidebate nangoku into yoba zifumaneke ezikolweni ngoba andithi kuliwa i-teenage pregnancy so xa uzophinda uvele mhlawumbi nale into kuthiwa ikhusela yona umazi ke-varsity profile lakhe ke yazi I think it's university but I'm not sure but like is it free pets I don't know I'm saying condom yabo lelo ndithi mna I think one of the first things I will do kukuba ndenze i-pets free iphume kwimali ye-country yokubhatalela abantu i-pets yeah you know Nyansel kuyincinge no it's true yebo and i-pets I think bakhona abantu abasebenzisa bese-primary abanye babamos abanye baqale early mhlawumbi no it's true mfethu otherwise but sensitive le topic asuzukya pets kodwa asuzukya pets asuzuphangelela i-pets ngonivile uba ndithe one of the first things okay no not bani iyona nto nzayenza as president wenza loo nto xa sizaxelela thina into phambili zii-pets ii-pets awuyaza impangelo zethu awuyanga no I get you sidlulele kumculo andilayo yabona ke le yi-scenario yabo kukho ezaa family zakudala let's say actually zizakudala kodwa mandiyibeke njengolo hlobo sezakudala okay apho kukholela into yoba wena xa ungade ufumane umntana emfazini wakho uye kuthathe ubrother wakho azokwenzela umntana how would you react when ufumanisa into yoba sowunabantwana sebebadala noba let's say 10 years ngoku ungona ufumanisa into yoba wenzelwa abantwana how would you feel and what would you do kahle kahle okay utata wabo ukhona usaphila wonke umntu ukhona uwe khalo ubucafa bangabantwana bakho apho usinikwe nje ubrother wakho wayinikeza ikambere nomfazi wakho i-betrayal leyana yabona otherwise i-betrayal fethu leyana otherwise fethu angabashiya ngeke mphindele ifemeni nabo fethu angabashiya fethu yimi ungashiya nabantwana apho although bebe-attached kumhlawumbi benithanda nabe beyazi into intata wabo izabafana fethu ukuthi ngiqombele abantwana than abantu abadala okay yabo izabafana nyani so ungaqhubekeka bona ndiyaqhubeka nentata wabo actually if basafuna bona but mna mfethu it's difficult mfethu hayi inzima mfethu hayi inzima lewe hayi rather ndo adopt mfethu bashiya apha mfethu yabona ekumlela out lena eyama necaravan yakhe mfethu ngcono mfana la out mfethu ngayi-disown family yakho mfethu 10 years is too much bro. It's too much bro. And I think each and every time ubajonga abantwana you have the picture yalo mjika ubrother wakho and you must remember mfethu sikhula ku-society mfethu apho kanti ngafihla izinto whereby xa uxaba nomnye wabo uxola iindaba zakho lo ungazaliyo angixola nguwe and usucinga laa nto izakwenzeka once every time uxaba naba bantu so singavuki so rather mfethu usuka phambi ngamehlo wabo uhambe uqala ubomi obutsha somewhere yabo so would you nawe ke ngolilongo ungadisowna ifamily udisowne naba abantwana bo bakhulisa for 10 years abantwana bona ngizohlala ngingqolwa nabo but ifamily ifamily akhona ndidibanisa nabo yabo but let's say le tradition yayazi ngoba abantu abaninzi they know i-tradition if ithethiwe as a family namntu khona no bengathi ubungekho thethwe hayi bangincatshile abo hayi bangincatshile utsho ukuthi aphira utsho ukuthi aphira nathi iqesheni nothina hayi bangincatshile no mfethu nyanza sebasinyana mfethu I'll move mfethu I don't think ungaphinda ubana i-transfer ngosikazi wakho even bonke mfethu including even nomzalo onzalayo I'll never baphinda batrust khona even okoko nomakhulu lo ngeke mphinda batrust and bacala guys apha endibiza kwinto zefamily apha endibiza ayiweske if uthiwa nemali banintsi abantu ababezokwenza loo nto babe bebenemali yambona babukaphuwa umntu umbona aphakamele like iikhazini eziphakamayo hayi bona lo xa inoba nemali angasishiya apha le abafethu uthiwa nemali watshintsha nefani boy ndakha it's like mfethu wena inkandla ingayenza ibe ikhandri inkandla okay zizakhela inkandla yam mfethu beyathi ikhandri ine-rules zam mfethu boy I'm telling you angeke ngimoshe but and nothing ezandidibanisa nabo yabo
because elanqaba mfethu lomntana mfethu something emhlungu mfethu because ukhumbula kasulekayo into zabo uzibhasa ngaba ngalamntana. I think there is mhlawumbe lona kuba benethemba kuba befuna into zam libhasa abantwana Kaloku ifamily mission yayo kukuba funeka wealth yomuntu wonke ijikeleza apha efamilini. Iyafana netopic enyankunye endandincokola naye noTatumbalani apho sasithetha khona ngokuba no if lo if benixelelo ka before yenzeke I understand yabo nam ndivuma ndayivuma but not and both bengazuyivuma anyway. Although honest, although ifamily yona uyayivuma ifamily ayifuna ifamily kuba befuna imali ngithatha ngalibana imali majikela endlini kuba ibhola lendi adoptileyo ingomnye ifamily and imagine as a control izinto zale family ngiyabona into ezinjalo or rather man okanye umfazi wami bhatera uthatha izinto ezibizwa izwe faqanda kuye yonke lawe azali uthaya ndonganene lanto yayazi ke lawe yilonto yabo uthaya ndona yabona ke ivela iphume into xa uyifuna ngoku ivela iphume yes so but mfethu ngeke ndivume mfethu but if unemali mfethu uyalapha phela ubomi wami ndibuthandayo mfethu but not for umosha yabona mthini manje highlight le part yomosha engathi ingxaki problem abanye abantu benemali mfethu bacinga umosha mfethu njani umosha umosha mfethu aqoma you same time shiya lo family leyo ndiyabunoncila nthini ngapha yaqoma umuntu biza amantombazana ubona amasotsha no ngeke ndenze vuka nababini yonke lawo ngeke ndenze mfethu le and zange ndayenza before and so zendenza. Okay, next question. What input do you expect from your partner? Kaba ndikuvira uthi phone hey wamutsa la sis. It's too much full up. No mamela mfethu ngase mfethu umuntu mfethu I prefer umuntu mfethu yabona xa uthiwa ndinomuntu ndishadile okanye ndinomuntu endithanda naye rather mfethu ndim-empowerish and for uthi akwazi uzimela I don't believe mfethu into mfethu yobana umuntu mfethu mna umuntu axhoma kwindoda no I don't believe lonto njalo guys I'm very sorry because yabona immediately indoda ikwenzela yonke into iza control and izofuna nawe ungafuna naye wena ungakho ready for sex or mhlawumbe whatever so it's rather ke ngoku umuntu empowerish abe strong and azimele financially yabona and nabo hlala endlini but abene business as controller while ehlala endlini yabona so not mfethu for ba uthi ulindele indoda yakho inikeza imali ze-weave imali zento uthi no man I don't believe lo mfethu yabo ola hlobo luthi xa kuthiwa what do you bring kwi-table athi I am the table just imagine bro but ke ndiyakuva thuba le-finances bangaba ufuna azimele nditsho thuba lokuba okay emotionally yintoni input kahle funeka yenze kuwe yephi into makaze nayo kuwe mhlawumbe I don't care mfethu man naba uzenjani mfethu man incane nakhaza udikwa bro so angikwazi mhlawumbe ukuthi mhlawumbe mina ngithande kwaza thini yabona mfethu ngingumuntu onemuthi maqala man andazi mfethu man very sorry guys so ufuna uthanda tell me honest mfethu ufuna uthanda mfethu I'm very sorry mfethu be honest like this time and abantu bakho mfethu une friend yami uthanga siya I'm not sure maybe yamazi ebusweni but I think yakwazi nami axela mnganami mfethu ndiyakwazi ukuphuma sithi kuwe ndiya kumethi yami ngijike esithubeni sayingalapha uthi hayi bo mfethu sobuyile hayi sayingalapha mfethu so mfethu in terms of a relationship imagine ke ndithi girlfriend ndandana ndithi bayiza I prefer ndifuna input yake ibe yilena and andithande ebe ngumuntu okhathalayo into ezinjalo kungayi problem ndakhaza udiko and andithanda ucenga yabo so if uthi kumba ngise mamela phindile andizukwazi ukuyenza into ethile mhlawumbe into ethile no show up ngeke ndicenga so udikwe kwayiloo nto ndidikiwe mfethu ndidikwa fast bra but nje abantu bayathanda ucengo no angikwazi ucenga mfethu serious nyami mfethu angikwazi ucenga bra but kaloku i-love language kwakucengwa kubo I don't care bro mfethu I'm telling you mfethu mna babe nemali mfethu azoya ngalo way mfethu I'm telling you bra babe nemali mfethu I'm telling you bra why no thola uthando mfethu if uthola nomntana mfethu mna
I'd rather fit on because I'm not fethu mna. But uyabazi abantu abanemali baye bangekho happy kwi-department yothando. Most yabo. Let's bonke. Inga abantu abamama fethu abana mene fethu amantombazana mene fethu abantu abaya. Mene Let's fethu. bonke kodwa. Yeah, but not bonga but yeah fethu. Hayi fethu mene. But nathi nje siyafana. Yeah, but Do you think more bona kunathi? the more fethu. Mene abantu fethu aba. Sivu? Sure. Mene fethu abantu fethu. I'm very sorry guys. I'm very sorry. But mene fethu. But ayachita namachita kodwa. Yeah, ndavuma. Uyabona. And ayinqena amantombazana fethu ngeke so ayazi bana uthanda nechomi yakhe phela ashichume aze kuwe. Abanqendo wena. Bangayenza lo wena. Yeah, but abafani nathi. Thina simoda phela. Fethu. Wena uyakwazi ukuya kwi-media actually kwi-ex yechomi yakho. Yazi ba i-bro code uyiqhekezile totally xa usenza lo wena. If mfethu umjida wami lo mhlambe wasasancokola. Angixolela ngangena So nangu. yenye itopic khona leyo. Uyangena wena kwi-girlfriend ex-girlfriend ye If yechomi yakho. mamela if lo mntana ufuna ndimqala and le baro lena yan overtaker Yeah. then bohlukana ube wonke umuntu ebeyazi ukuthi zangajola nami Yeah. then wazwa uthandana nawe Yeah. bro buyela back to square one. Bethi nzipho siphelele. Ndingena boy. Sensisho ke iyeke yoba wa-overtake basiyikhade off lo part. No, it will depend because But do you respect that code? Do you respect that code yoba suthandana nobenthandane naye? yeah. Ulandela inhliziyo yakho. Okay, oqala it will depend qala i-relationship yami nomjiti qala. Yeah. It will depend apho if it's good. But sometimes now, So if it's bad ungangena lula. if a boy, umlokeza ekazi. Yeah. Uyasidala? Boy. Ndangena esikhaleni. So awungeni kuba umthanda mase ugena. Ungena kuba utyekisa umjita. It depend le. Okay. It depend I get you. Uzonibambisa abantu. No, sensitsho kaloku ingxaki as bro codes means and now sometimes I want like that irritate. Uqonda ba uyamthanda la muntu yabo. Cha ngenxa yoba kukho le belief yokuba ufunekanga ungene kumuntu owayithanda. Ngela xa ichomi yakhe yayimteka. Yayize nabanqaka lo bro code. Ezinye izinto zisazi natural. Yeah. Natural. So ayingowakhe naye and there's a friend yami eyangixela something. Okay. Udala ithi kum Phindile. Engakachati lamntana lwana. Usenethuba. Usenethuba Nobu nomuntu wakhe. Engakachati akachatanga naye. So what don't give up uyoqhuba chokubani. So now ngisela belief bakhetshwa ubana sivu ndifuna lo mntana uthanda nechomi yakho kuba bengatshetanga ungangena. Mama kukho lo mntana ne empisi naye. Okay. So what happened ke ngoku wathatha ugirl yabo Thina umjita wakho. uthatha umuntu maziyo. Okay. So uthi ke lo mamela engakachati some give up engakachati if ngowakho Yiba benohlukene kuqala. so hlukene ya Kaloku asengowakho mos. uyabo hayi mfethu even if mfethu angaqale kumfethu antshatanga boy. So wena uyangena emntwini noba uyamazi ku relationship. If mfethu ndakufumana mfethu uyamdlala lo mntana nabe ndiyabakhe ngenjongo serious mangaye mfethu ngangithatha mfethu afexoxela. Ade umngena njani umngena thuba lokuba umjita wakhe uyadlala nje mina ngizathi. No andizo nalo input leyo. Yeah. But uzama ukuthi corrections mina and ungazenzi izinto azenza. But ke ngoku Eqaphela umuntu omdlalayo mfethu you never spoil inswembu okanye umsoko restaurant whatsoever umthando ezithile yabona uzamdlala because of uspend amali akho kuye. So mina umuntu ongazomdlala I'll do the right things for yena. Then uzashaya ibona no man le baro limphethe kakuhle le baro nale yabo and uzoluma naye. Hey yabo and the worst abantu achitha le topic mfethu ngambethisa ngabantu. Okay, itheni bethisa njengoku. Yazi ke last time I'm sure wawungekho usentweni like your relationship and stuff. Ngoba wawu free. Awubetha konke uthetha le nto uyicingayo. Wena ngoku nako kuba censored. No guys. Since uqonda ba
mhlawumbe izakwenzela ingxaki endlini xa iphuma. No. Otherwise, boy, ndisiphethe boy. Angeke nenze ingxaki otherwise. So whoever, yeah, nanchilo kumfethu. Yeah. The more unlahla, the more badimali. Yeah. You must remember that first. So the more unlahla, I was spending. yeah, there's not Spain, but such one. The more Ungathenga unlahla, ubheji kanti. the more unlahla mfethu, the more mfethu unezenqeba on my side. I'm very sorry, but the more unlahla, the more izinto ezihle thanda ukwenzeka kum. Okay. So lena ndisitshuba ngase asowish bana uThixo endivumela uThixo. Yeah. Benabantu abaninzi. So this weekend nganqesh the broke lahlelo something. Yeah. Aladala. Okay, nakumbuzo. Kuwe ngaba ukuba faithful into eza natural okanye into ufuneke uyizame amatyeni ngamatyeni. Into ethini ke? Inzima into yokuba faithful emntwini oyi-1. Ithini ke? Into ezalula kuwe okanye into olwayo uba mawuyenze kuba kuba nzima kuwe. Into ba faithful fit it's like if it's no decision fit qala kuwe qala. Yabo and no it's discipline. Una teach discipline qala. Okay. Yeah, because if I'm not disciplined, so kuba nzima ukuthi ube faithful. For lo muntu omthandayo. Okay. So you have to teach discipline. Wena. Yeah, yourself, yabo. And uzazi bakhe ufuna ntoni wena. Yabo. It's something in the way you save imali. Okay. Uyabona? If you're not disciplined, yemali. So ngeke ukwazi usave imali uthenga lento ufuna uyithenga. So you have to teach discipline qala wena for yourself wena. Okay, uzazi bakhe now although umphethe the plate lena. Afuna utye ngento ze plate uyazazi into ongazityi. Umzala amna andilikithanga. Okay, mfethu andilikithanga ndizotya lezo tyala ndenze rest ndiyisuse eqaleni. Uyabona? So leyo mfethu qobe ngalo hlobo, uyabo? So wena uthetha ngawe mos. So as for my mfethu discipline ilanuka discipline yes and not 100% to be honest, and to be faithful emntwini for now not 100%, I can say 50%. Okay. Uyabona? Because yamaqala sometimes ndisitsho ba umuntu onjani qala. Uyabo? If ndakubona usebaphandle hayi ke nami uyahlisa lana ke yami uba faithful mama baya dropa and ke ngoku So ngoku uhlele ku 50. Mfethu. Kaloku uthetha ngawe nje. Hayi wena umuntu amsenga mfethu wena. Umuntu amsenga. No, bro. So uthi 50% ngoku. Uhlele ku 50%. And ke ubuyehla ubufaithful bakho. Umuntu uzombethisa umuntu wena mfethu. Wena mfethu umuntu uzombethisa. Okay, masiyeke idlule. How do you feel about amantombazana ashare like problems zenu kwi relationship bayishare the family yeke ye friends? Man. Even including a friend mfethu. Once you share izinto zam nefamily yakho amfuna uyibona mfethu lobele at all amfuna uyibona. Yabo. Why? Utsho umzekelo ekhaya mfethu they know very well everyone ondaziyo mna. You tell the into one amaphili I don't remember ngibona girlfriend yakho. Because I don't share izinto ndingancokola ngaye but ube ngamazi ebusweni. Ndenje yabo. So wena unqole ngami family yakho and ubonisa ifoto yami ngako kusana nango guy ixangana kopenu and wonke sendazi. Okay bandize kuwe la hayi. When they born my eyes say turn off bro. Say wrong. No, say wrong mfethu. Until then ndisho bakuse no okay. Wasenibona can comfortable boy comfortable ke ngoku hayi nga introduce. But for unqolwe ngami kowenu bay plate. Bro. Basizongabe yo plate kaloku xa kuthiwa nguwe wedwa ubonakalayo. Imagine which means lo muntu loyal kuwe futhi. Mama imagine mfethu uxabene naye. Nakuqhiqa ufumana i-call ku sister wakhe. Ba wena menze into umuntu asekhaya nino uqombile asakwazi nokutya yakhomza themza kudala. Yana xa ulaluka uzamzamelwa. Uthi akasathi ubani bana bo uyalila apha nguwe ufuna wena. Yakhomza themza kudala. Hayi ngosakhathale boy. Yabo bangalila. Yeah, I'm sorry. Dala mfethu. Noma bangalila. Mfethu uthethe inyani. Uyabona njalo andibahali futhi ne-family futhi nya so thetha ngami so basa ngami kutshomi zakho ilendla ngotsho ndithi kwi-friends zami ndifethu iitshomi zami zezam ayizo zakho. Okay. Yeah, so suxa unganifumani
ngifuna ku-friends zami. So if awunifumani ndiline ndibuye niza kuphendula. Uba ifoni becime ifoni nami ndixolisana lonke sembuyini. Ngiyabona. So if awunifumani ndilinde ndibuye suyongikhangela kwi-shows zami. Susuyongikhangela. Ngoba masongikhangela ishows kakade bukhaloku uya pha kuye uyombona umshiti. Okay baphathi, bengicela ni-subscribe ni-comment. So i-friends zami zezami ayizuzakho. Ezo zethu. Ayizozethu, yeah. Ayizozethu. So sukukhangelana nami sonikhangela kwi-friends. Kaloku bonke ungafumaneki mhlawumbe ubhizi apho ukhoyo. Yes ndibhizi. So I don't Like ubhizi nomnye umuntu. Bra. Oqala ungena kum ku-relationship yami uyabakhenda umuntu obhizi. Okay. Ndiyafota and ndibhizi every weekend. So wena uba uzangicingela kulanto kuba awunithembi wena yakho leyo. Manje akujolela stuff. Hayi yakho laxela leyo. And yabona the more ungangithembi umphathela into ezinjalo bana kaloku mhlawumbe mhlawumbe yakholeta into ezinjalo. Yabona wenza ubulala ispirit sami. Ba nabe senamdla wakho. Like honestly bro. Vemphelwa ngomdla. Yabo. Andibani ungathenjwa. But kaloku nawe xa uzokwenza into ezijoji zovela uduke ulahleke phela emehlweni. Umzelo mfethu I know ndinasemisiki nazo ke sometimes everyone unazo yeah. Okay. Dinga report bakhe ndiphi. Yabo. And uthi ungifona ngicong call. Khawume girl ndiyasebenza ngona msasirasa ngalento ndenzayo. Yabo. So wena uzogqiya wena on site wena and so fonela and fonela ke fonela umjida wami kuse yakufuna ubani manje media yakho lapha kum. Hayibo ufuna njani ufuna ntoni apho? Hawu ufuna wena mnganami kuse cha uthatha kulinda phendlini xa ubuyile ndenza umthatha phendlini. Bra. Come on. So nalo nexhala lomluza wena. No nexhala lomluza futhi. Hayi futhi rather sohlwele ngoku. Andonqena leyo. Sisitsho yabona ke ngibeka lento ye-bro code lento uyithethayo. Mamela ngona ne I don't mind even if ufethu mna okay ndikulamntu fethu noma ngofutho sohlukene andiyo ngala type yomuntu lena ufonse anikwazi ukutya ndiyagoba andiyo ngala type. Ukhathaze kulumi iapile qhubekeke. Fethu mna ubana sohlukene ngoku I don't care ababe ndikuthanda kangakanana uba sohlukene yazi ukhathaze kancinci but ke I don't know ndizotya nxa yakho. Hayibo. Hayibo niyayitya nxa yakho. Hayibo mfethu hayibo ngabaphila abantu emhlabeni. Hayibo mfethu. Hayi fethu ndaxende one fethu I'll never fethu ndigogo okanye ndifuna usibulala nxa intombazana fethu. There are many people ababulala nxa intombazana fethu baxhoma batyisa ipilisi. Fethu uzongatya nxa yakho mfethu. I'll never bra. I'm very sorry guys. Fethu ubana umntana fethu asoze fethu abanxolela Akaqhubekeke xa hayi qhubeka ubomi bakhe fethu hayi ukhani omnye fethu ufuna omnye. I think ibuye kulaa nto yakho ungakwazi ucenga and stuff. Exactly mfethu. So if lo muntu oqumba ungaba uqumbela ntoni? Sezamuzi kaloku. Kaloku bentshilo ku ezinye okwakucengo yenye love language. Ngoba xa umcenga umuntu like umbonisa uba ngabona uyamkhathalela and umhoyile and stuff. Yabo. So xa umane esenzisa muzi zakhe uhlale nawe umcenga uthi ibuya kulaa nto kamntu ukuthi benditheka ubana uba nganomntana then ndibe nemali zami. Yeah. So phela ngibona fethu ngcola nganomazana. Sho le podcast ngabe sekugqibelisa namhlanje. I'm telling you. Yeah, asoze bro. Uduka ucenga fethu unayazi ucinga ntoni. Hayi bucinga umuntu omdala. Bro. Yazi ukhe wathetha ngosister wakhe azibinisa ukuthi into ba owaphelele ngosister wakho. Aphelele ufuna naye ugrade. I think grade 10. Bukabuza ngayo? Yeah, nandikhe ndakubuza ngayo. Oh no, it's just cousin otherwise. Oh, a cousin. Yeah, about my family. Usasifana ke. Hey wena. Sensitsho ngoba sasifana. Nana ncoma. Lo cousin wakho. Umhleke. Mhleshana. Adlulela mfethu. Sidlulile ka cousin. Adlulela mfethu ndasandibona ingqondo ayifuna uphuma kuyi. Okungcika ngaye ingxaki xa mbona wena. Limshiki. Asufuna uthethe izinto mfethu wena. Ezibe nje uzazithetha. Une list nanjele ifuna ku. Angathi list. Okay, it's fine. Sithethe ngixesha mfethu. Ne? Okay, masiyi. Why have so sakho mfethu lo ufuna act?
Basihluleka umgcini olandelayo. Ya, natsoke. Ukhona but ke asihlela ngapho mos. Yo, okay. Asothetha ngayo. Yeah. But waphelele kanzi kanjani? Ah, mfethu. Phinda abe intswempu. Uphinde ke ngoku yashuta. Umgcini olandelayo. Kukho la ngxaki kuba khona kakhulu kwi-relationship ezininzi relationships apho kuthiwa who must pay the bills, like umzekelo if you're on a date who must pay, wena kuwe yakho relationship who must pay. Okay, ibiza nabantu qala idea bamsephuma out. Okay, let's say sawuthenga i-TV nguwe nobabe ne ubabe unguye oze nento yazi siyayidinga i-TV incinci le TV, so who must pay for that TV? Iza qala nabantu idea No baby. okay bhatala ke sisi. Okay, Whoever's on idea makabhatala. kaloku ayithi ibhayibhile na indoda kufuneka ibe yiyo into oyintloko and stuff. Yes, but I think it according to what mabhatala for the bills. Xa ize ideas on them. But kaloku you are the kuthiwa we serve. Uthi namhlanje ne phindile masame sibheke restaurant sokya restaurant. Okay. Okay, sure kongxaki yabo. That time ibhenki yam ithi mhlambi 70 rand a bank. Okay. Now wena mntu uzona idea yam mhlambi igqoleka ngana bank account yakho. So ba unsusa endlini ize nayo idea leyo. So kubhatala wena mntu uzona idea. So split ne-bill wena. Ube usohlula phakathi omnye abhatala half nomnye abhatala half. Ubhatala yonke if ibize naye. Bhatala yonke mfethu. Ngenxa ye-idea nje yoba mase-restaurant. Ize nabani idea. Why ungathenga mna mali? Kanganibuza naye mos. Which is ngokaza nayo unayo imali yayo. Mna mfethu xa ndifuna into uthenga into ndiyayithenga and ndidiscuss namntu. Okay. Yeah. So if mhlawumbe I decided mhlawumbe endlini even kalapha ekhaya. Yeah. If endlini decided mhlawumbe bakhe andizopheka and ngihalela utya umbengo. Ngizawuthenga umbengo. Phambi kokuba uqhubekeke. Ithini i-definition yakho xa like yale saying ithi a man must be a provider? Wena xa uyidefine la saying uthini xa uyicacisa? Akhona wrong apha yes ngiyayiprovide but i-idea uma ndiphume sotya at restaurant ize nabantu. Ize nawe sobhatala ke. Mna as a provider yezinto into as provide. Okay. But lo i-idea uba uzongikhumbuza ngokusa baby ngoku bangisama siphume sibheke out sokya ibhega no sorry sokya lonto sityayo okama sam seku-wine tasting Rokomamas. Hayi ndame rokomamas wethu. But kaloku andithi idea ize nayo. Yeah, uzobhatala yena mntu uzone idea. Leyo provider kwam iyohlala ikhona le provider kwam le mandikunike imali zendlo iyohlala ikhona yona kakade. Yeah. Uyabona? Xa ndikubona ugela ufrati shem ngoku. Kanti mnika imali yocheba okanye mna imali yocheba. Awusamnikezi nemali yokuthenga inhloko izinto zenhloko. Yeah, obvious. Lona imfanele. Lona imfanele mfethu. Uyabo? So nikeza imali yocheba. Imali ngeke umnikezayo ufuna ukucheba kwa Legends Barber Shop. Mafethu ngithanda umuntu natural. Mna sauce ya mfethu. Mna ufaka obanifakele braiding mfethu uyabona? Yeah. Yeah, mna sauce. So amazipho what's your take on No, amazipho very cheap. 150, 250. No. 300. I don't care. Yima uzainstollela lamazipho ongayoza e-shop ayo wa-install. No, lama hayi kabasisi. I don't mind, I can even pay. Oh. Yebo. So yima you can pay if idea is nawe. I will not pay if idea yakhe kukuphuma ne-friends babheke kumajubhana. I will not pay for that. Ngingandiba nejubhana. I'm very sorry. So if idea yakhe uzophuma neshomi zakhe yena and kuyindaweni egcwele amajita ngeke ngiphatha loo nto. Don't you get worried ke ngoba njengoba wena unento ongazibhataliyo umzekelo xa ezine idea ongayibhatali uzofumana osazibhatala ozazifanda eza ideas zakhe yena akacinga uba mhlawumbi yena after umka kwakhe namntu afuna but who's on the wrong phakathi kwenu nobabili xa ucinga njani mfethu wena ingxaki awusplit nebill umnikeza yonke if ndabhataliweyo mfethu andidiscusse namntu ndizayibhatala ngokwam yonke futhi xa ize nawe into that is why ngisithi kuwe bana intombazana rather ndi-empowerishe iphangele uba ibeke ibhizinesi ikwazi uzimela
uyabona. So izazinto mayicela kubi nengacela kum. Siziphi izinto oqonda ibanga angazicela kuwe mhlawumbe? Futhi ngicela imali yempahla mfethu manje mama okanye izinto into Let's say ufuna designer bag yakwa Gucci akanoyifuna ku. hayi uzayithini ibag into le-special ngayo lo bag Imali eyithelo ngine bag. okay into le-special ngayo lo bag Gucci as in the brand. Bro, come on. Galaxy Boy, the shirt. Yes, la bag emninge some ideas ubana akwazi ucinga into nengqondo. Then I can buy it. Uyabona. Like seriously to be honest ke guys nyani ke. Uba la bag kuthiwa ininga zengqondo yocinga izinto ezibhadlileyo then ngayithenga mfethu. Okay. So baby, ndiyamazi ocinga nengqondo and you can open business and ndiyayazi angazama ilikopolo ndi-own mhlawumbe lese ndiphangele kwa-city Yeah. as mhlawumbe ndiphangele nomeya bese isekela lakhe imnike la ngqondo bra ndingayithenga nyani. So if I believe yonke kwandoda ekho emhlabeni ngayithenga lo bag. If I am empowerish according to her. Yeah. Okay. Mfethu mna I'll never fethu ndispend amandla wami for umuntu fethu engana-family naye. To be honest, brother. So i-girlfriend ongena mntana kuyo no that mhlawumbe ndifuna umntana no uba bengifuna umntana ngitanda naye umntana because kule age ndikuyo uyabona. Yeah, but what I'm trying to say fethu for now abantu abakhoyo ngoku abafana abantu abakudala uyabona. Okay. And nabazali bethu bakudala abafani. Dala abamama bethu behlala kunzima kunjalo abangoku mfethu abakhathala abantwana fethu. Yeah, for sure. Akusekho nto yokujonga uma buye kwendini and stuff. Uyabona, so yeah. And ke ngoku i-problem nabo I don't mind ucontrol intombazana mhlambe mina ithi bebe awuzukwazi uya apha emajitini no I don't mind. Elonqa ezanhlasene nengqondo endlini. Into nengqondo ifana nto. No, like you said anhlasene nengqondo if like nawe indoni futhi nengqondo azanhlasela nendlini. Eyakhayo mhlawumbe. Yeah. But so awuyi kubonwa njengomuntu ocontrolwa. No, I don't care about that. Okay. I don't care about that. Ukhathalelanga ucontrolwa ngumfazi. Yeah, but I don't care. First kwa even if friends angomntu friends too much. Uba kuthiwa ubheka endaweni ethile and ndingafile ukuya and then andizikwazi ukuya. Yabo. So controlwa nguye I won't mind as long as control nengqondo and ingumntu control right engakhweleti then that's good. Andikahlala mfethu I don't care. Hlala ngispend ixesha naye. Okay, I get you. I think this is one of the last questions in that. And if I don't care, ndingayispend. Bona mfethu mna indoda mfethu kanje mfethu. Sinje thina bathina mfethu sidalwe ngendlela efanayo qha bathi abasizingeke basigede. Thina mfethu abana indoda bona now let me just give you some tips kumuntu ongisisi ke ngole. Yabona ufunda nje indoda yakhe imbedge. Tips from Tapira. Let me give you a tip. Okay. If uthi like stage indoda yakho ayiniki something, okay, it's fine. Masiyeke le. Wena did you try wena qala umthengele something about t-shirt? Just something that I appreciate esuka kuwe. Okay. But indoda fethu if indoda fethu ufuna indoda fethu ibadge okanye mhlawumbe kwenzela something big. Yeah. Indoda fethu nabo ngayithela nawe intoni mfethu. Nabo amthele short, nabo amthengela iskipa okanye ijacket ethile. Uthi bebe ngama ndibone lento for wena. Yabona. I hope uzayithanda. And wathi inxindo kokoko lento lena that shows uthandile. And I'm telling you la uzayibusa 10 times more uzayibuyisa fethu. And uzayibuyisa nyani mfethu. Yabo. Because say appreciate so indoda fethu if indoda ufuna ibadge eqala nawe into encinci nje but uzayibuyisa 10 times more mfethu. I'm telling you nephi na mfethu indoda Take this keep us a ball. no yes mfethu lezinjiyana just appreciate mfethu. Because imagine mfethu uhamba phaya kwisikole seLiverpool and lana ba and I'm sure film nje kusengithela ngobhebi. Yeah. Uyabona and nawe girl uzosifeel about wow iskipe uthelwe ndima zaskipe siya. Yeah. So next time when usuthi ufuna iweave uyabona uzayithenga and nansi imistake abayenzayo mfethu nansi imistake abayenzayo ogirl ebenze ngathi singamaqolo othi singamaqolo
bathi bona xa besithi bafuna iweave kuye baby zakuthengela baby nge-15 xampelayo ifika i-15 and kwenzeka mhlambi lo ngxaki ethile mhlawumbi ufike ingxaki ekhaya Okay. so I have to mhlambi let's sort out something Yeah. endlini now sorry man andizokwazi ukunika apha nge-15 cela ukunika nge-25 yabona ekhle sekhona imali endilindele nge-25 so ngicela ukunika nge-25 kwibudget nge-25 yabo akhalaza ugela so kuye ivakala as if ngathi mhlawumbi umntwana nyana Yeah, for sure. so that is why yabona indoda xa iza kusurprise okanye izakuthela something ngeke ixelele ogqise kusurprise but the reason singabantu singabathembisi incam ngoku just because mfethu bona bafuna uyakhumbuza at Wawuthe. and abe yakhafisa I get mfethu you. I think like the previous episode here so babi no ithethe into bomi la kunje. yabo I think that's number 2 kwezi yeah tips so zakho. iyakhafisa mfethu iyakhafisa bra imagine wawuthe undithembisa into ethile Yeah. and abayenza and barekubalela so now xa umbalela wena ke ngoku athi uyabala ngoku wena yabona ke ngo Yeah. so zimistakes abazenza ke eso Tips from Tapira. Yabona kufuneka ubeke feature choice. Tips from I'm telling you, Tapira. yeah. Uqala la beat kan. I'm telling you. I'm telling you. When do you start posting your partner? At what stage do you start posting your partner on Because- social media? Usually lendla kwenza especially ku WhatsApp. Yeah. Not on Facebook. I don't remember the on Facebook. Ndayistopha. There is what you stop. Every time post umuntu wami Yeah. and the last 9. So I believe. Ndayibomba normal ingxaki level. Every time post umuntu wami avenge last naye. So rather than post better. Yebo. Rather So than post. ngoku awuzumposta desk and chat. Yeah, even lapha ngichathe singampost bana phone. But I don't mind it up as a wallpaper around. I can do that. For nyanga ngokonyaka bonke I can do that. For a poster. But kaloku andithi xa umposta umnikeza le nto yokuba akekho umuntu ozawuvela athi hayibo ubani lona. Uba ka believe nayibona ngoku makayeke. Uba full believe on Facebook no WhatsApp makayeke. Ayeke. Hey. Yebo. Utsho kuTapira. Ineso ndenza ukuthi angitouch kwa phone yakhe. Yeah. Yima utouch phone yonke. Hayi ngitouch phone ndombazana futhi ngizuyitouch le. When yena uyatouch yakho. Yeah. Yayitouch yakho. Awu touch lana. Angitouch uyafuna but ke Yimi uyayazi password yefone yakho kuqala. no thinga nje fingerprint yami. Kanilele. Yo yabona u-G4S le yakho. Yabo. Into engapha yena noba ngathini noba ngayazi password ngumnwe wakho so kofuneka kubambe kabulele. No, ndikunikeza otherwise along ungasungena ku WhatsApp. I don't mind. Do you think xa une-password you have something to hide? I don't have something to hide, but the problem le nto ayifihla ifona le number ifihlayo. Sesitsho nje in general besides like ufihla Oh. i-information I-mistake uba ne-password. No, mamela ne mna ne Siyaxolisela ke imvula le kuyanetha eKapa I think 80% namhlanje so Yeah. we are trying by all means I don't know what i-audio izawuphuma kanjani but we are going to push this episode. Thank you. Yeah. yeah mamela ne obesathi ngane Buthitha ngendaba ye-password. password bra yabona Phumile. navula ke impostile ngo And ke ngoba kunyanzelekile sitsho and please don't forget to subscribe to this channel. By subscribing you are motivating the admin of the podcast to continue producing more content for you. Please do not forget to subscribe. Ayaneta. Singathatha pause kancane. yeah you can do that. Sithathe pause. We'll be back. Sizoba Mnandi podcast with Sibuyiso Mayela. Like, share and subscribe. Ngalibala comment sure.